Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء. أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So panalan salam na nago so kalilintad, nago so kapipiya ginawa na san rkano a manga bangsa ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago smbagn akn so kalangolangowan a salam iyo sa timbl akn sa wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagaminamin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a tatapn iyan rktano a giyangkoto a manga limo iyan rktano, giyangkoto a manga rizki niyan rktano, aya mala na so kababaloy tano a manga Muslim ka giyoto i tito a rizki a ibabagay o Allah subhanahu wa ta'ala ko mu'min iyan a giyangkoto a katotoroan iyan on, katatapan iyan on sa giyangkoto a kapsimbaan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya bandingan tano na bandingan aya a makapantag sii ko manga bai. Kalokalo na so malilipat na katanodan iyan so kiyaadna on o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga bai. Lagid a giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu bin nisa'i khaira." Opama na pphangosiyati niyo so manga bai sa manga pipiya a wasiyat. Pmgay niyo siran sa manga pipiya a wasiyat. Ino kailangan na so manga babay na adn a misesenggay odi na pkhabgan siran sa oras, lagid so manga karoma tano, so manga wata tano, so manga ina tano, na pkhabgan tano siran sa oras sa kapphangosiyatan tano siran. A giya lalayon kiran a giyangkoto a kalobay ka inadn siran o Allah subhanahu wa ta'ala a manga lolobay. So giyangkanan a manga bandingan tano a paganay ron a giyangkoto a so manga bai ko Islam. Na so manga bai ko da pn so Islam, giyanan i paganay ron a bandingan tano. So manga bai ko oriyan o kiyapakatalimo o agama tano a agama Islam, nago so manga bai sa masa imanto a kapapantagan, nago so sangan o manga bai. Masha Allah. So miyakapiyapiya ini a bandingan a para rkano a manga babay. Pamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, so nganin a kneg iyo saya, a itawfiq rkano o Allah subhanahu wa ta'ala na opama ka sogoan na minggolalan iyo, na opama ka isasapar na misapar iyo ko manga ginawa niyo. Kailangan a ska a babay akn na katokawan ka. Opama ka aya kapakapanalamat o manga mama, ha, na sanggibo, na ska na takp a kapakapanalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino oto? Na kagiya so manga babay na pd anan ko manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala, inapn ko da pn makaoma so Islam, da pn manabi so Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pd siran ko manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a da a lawan iran a makadadapanas a manga kaadn. Makadadapanas siran ko manga ingd. Inonta na adn a katoon ka ingd a aya kipapantag iran ko manga bai na manga Bisaya. Manga Bisaya. A di iran di ipapasaan sa padian, da dn a pakaid kiran o manga babay, di iran di ipapasaan sa padian, na igira man oto a ini-display iran sa padian, na pasaan iran a giyangkoto a babay, na da dn a soyaw niyan, lomalakas. Da dn a soyaw niyan. Na saya oto i di-display sa kilid a padian. Na so mambo so pmasa on, na ipoon iyan dn sa giyangkoto a panintilan a skaniyan, taman sangkoto a kaporoan a olo niyan, na ppagilay niyan, kagiya pagilay niyan, o adn a pawingan antaa ka da. Subhanallah. Na tito dn ko makadadapanas so manga bai sa giyangkoto a oras. Adn pn a manga ingd a di khapakay o ba di prengarengan ko man so manga mama ago so manga babay. Kailangan a so manga mama na pkaona siran, na so miyalamba ko pangnngkn a sama na giyoto i pkhakan o manga bai. Inonta na adn pn a mas mapnd san a sii dn ko manga Arab, miyaaloy sa Qur'an, miyaaloy sa Qur'an a galbk o manga Arab ina ko da pn makaoma so Islam na giyangkoto a sabap sa paawing kiran o ba siran di mbabawata sa manga babay. Kaitoan iran o ba siran di mbabawata sa manga babay. Na pkharaw iran dn a so wata iran a bago a raga ago pn inimbawata, odi na miyakaidad sa manga 3 ragon, 4 ragon, na pkharawan iran lombng a bibiyag, na roo dn pkhagti, roo dn ptay a giyangkoto a wata sangkoto a kinilbng on i ama iyan. Subhanallah. Giyangkoto a aya, amay ka masa, pagoyagn a giyangkoto a manga ikaririga. Na isaan so manga loks iran. Antonaa i dato su'ilat, ha? Bi ayyi dhanbin qutilat. Antonaa i sabap a kiyabonoa niyo sa giyangkai a manga wata iyo a manga bago a raga. Subhanallah. Na pd oto sa btad o manga bai i na ko da pn makaoma so Islam. Ino sa giyangkoto a kiyapakaoma o agama tano a agama Islam, na bigan kano niyan sa pangkatan. Iniporo iyan so pangkatan iyo. Siniyap kano niyan, inimpidang kano niyan, inisayang kano niyan sa montiya a miyakarorgn a kapkhakowa ngka sa giyangkoto a montiya. Tanto ngka na iimpidan, tanto ngka na sisiyapn a giyangkoto a montiya. Iniporo iyan so manga pangkatan iyo, piyakarpng kano niyan sii ko salakaw di salakaw. Inonta na inibida kano niyan, piyakabigan kano niyan sa manga kalbihan a da bgan o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga mama. Ka adn a manga kalbihan iyo. Isa dn a kalbihan iyo na giyangkaya sangan iyo ko agama tano, agama Islam. So, sii ko kiyasiyapa rka o agama tano, agama Islam, babay akn, ha? Na kailangan a mainngka ka a so kiyasiyapa niyan rka na kna ba niyan rka tipo. Giyangkanan a kiyapakanditaran iyan rka sa manga loloag, giyangkanan a kiyapakanditaran iyan rka sa manga pkhasapngan on so awrat ka, na siyap rka nan o agama tano, agama Islam, kna ba niyan rka tipo. Na di ngka psawai a bok ka nan. Sa masa imanto na, subhanallah, so manga bai imanto na miyakadakdakl a Muslima, miyagingaran sa Muslima, ogaid na ppantalon na la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di t-shirt na, subhanallah. Lomiyo na da dn a salimot. La hawla wala quwwata illa billah. Piyalagoyan ka so kiyasiyapa rka o agama ngka, agama Islam. Tiyalikodan ka so kiyasiyapa rka o agama ngka, agama Islam. Aya dapat rka a babay akn na miyagingaran sa Muslim na salimot ka piyapiya, mbangala ka piyapiya, nditar ka piyapiya, ba ka di pamirpiyo, langon o inisapar nago inisogo rka o agama tano, agama Islam, na ipsiyap iyan rka oto, ka giyoto i sabap a kiniporo o pangkatan ka. Ina ko pakanditar ngka niyan sa manga loloag a di on kailay so awrat ka na miyangiporo so pangkatan ka, ka miyangibida ka ko manga bai. Miyangibida ka ko manga bai. A ba di so langon a bai a darowaka a dalkas a mailay so awrat iyan na aya dn a kapkailay on o Allah, aya dn a kapkailay on o Rasulullah, so agama tano agama Islam, so manga malaika, so manga ulama, na makadadapanas a giyangkoto a babay. Makadadapanas. Inonta na sadn sa bai a sasawaan iyan so awrat iyan sa apiya anda dn a darpa, apiya antaa dn a mama, subhanallah. Na mataan a makadapanas dn sii ko pangilaylayin o Allah, pangilaylayin o Rasulullah, sii ko manga sahaba, sii sa alongan a maori. Aya mala na sii ko agama tano agama Islam. Subhanallah. Ino ska babay akn na sa kiyasiyapa rka o agama tano agama Islam, a kiyabgi niyan rka sa pangkatan, kiyaargai niyan rka na argai ngka mambo so agama tano agama Islam. Kailangan a kasabotan ka nan. Kailangan a adn a mibgay ngka a para ko agama tano agama Islam. O siniyap ka niyan, siyapa ngka mambo so agama tano agama Islam. O iniporo iyan so pangkatan ka, siyapa ngka mambo so pangkatan o kababaloy ngka a Muslima. Di ngka pelagoy. Idha arada Allahu bi abdihi khaira. Ha? Igira man oto aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a oripn, na giyangkoto a kakhakowa niyan a mapiya, na pakisabotan iyan so agama niyan. Na imanto na pkhasabotan ka so agama, pkhasabotan ka a haram so kasolot sa lagid aya, pkhasabotan ka a haram so kapamirpiyo, pkhasabotan ka a haram so kasawa sa bok, kasawa sa awrat. Ogaid na di ngka ptalikodi. Ba ngka di katawi a pd sa toos rarad o kadostaan na pd sa siksa iyan a giyangkoto a kapphakalkas iyan. Giyangkoto a kapkhasawai niyan ko awrat iyan. Ilay ngka man so Adam ago so Hawa, ina tano Hawa. Ina ko madosa siran na pakatpadn siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya gilopa, na antonaa i btad iran, antonaa i bontal iran, aya bontal iran, aya btad iran, na kilelekas siran a da a manga nditarn iran. Na toos oto na gorarad oto o kadostaan, na sadn sa bai a sasawaan iyan so bok iyan, sadn sa bai a romorobay, sadn sa bai a ppantalon, di t-shirt, sadn sa bai a apiya antonaa i kikidian iyan sangkoto a lawas iyan, la hawla wala quwwata illa billah. Na toos oto a skaniyan na sisiksaan sangkoto a kadostaan a miyanggalbk iyan. Subhanallah, subhanallah. Na sa masa imanto na miyakasakit-sakit sa ginawa. A ba tano pkhatkawi, opama na ptawag. Ba tano pkhatkawi, opama ka siya ka sa pragatan na ba ka pkhatkawi. Da a salimot iyan, ppantalon, t-shirt. Da dn a toos o ba skaniyan Muslima. Aya bo a kaknga ngka on sa skaniyan na Muslima na igira mitharo. Na man ka na tharo na Mranaw, la hawla wala quwwata illa billah. Adn a miyangitondog akn, lagid ko saya ko sa Manila, adn a miyangitondog akn a dowa kataw, dowa kataw a babay. Subhanallah. Da dn a toos o ba siran manga Mranaw, da dn a toos o ba siran manga Muslima. Kippantalon pn na so isa on na lalbon iyan a giyangkoto a manga pantalon iyan sii ko lbi iyan. La hawla wala quwwata illa billah. Aya bo a kiyatokawi ako ron sa manga Mranaw siran na kagiya ko tharo siran. Astaghfirullah. Opama na inibgay rkano o Allah subhanahu wa ta'ala so da a lawan iyan a pamamagayan a skaniyan so agama tano a agama Islam, na go siniyap kano niyan, na go inimpidan kano niyan, na talikodan iyo so kasisiyapa rkano o agama tano a agama Islam. Subhanallah, subhanallah. Piyakaratarata sa ginawa, miyakasakit-sakit sa ginawa. A so toroan na ipmbgay anan o Allah subhanahu wa ta'ala ko kabayaan iyan, na kagiya ska na inibgay niyan rka so toroan, aya maana niyan na so agama Islam na inibgay niyan rka na talikodan ka pn. Ba pira-pira i manga taw a da toroa o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba pira-pira i manga taw a aya pzimbaan iran na manga barahala, aya pzimbaan iran na apoy, aya pzimbaan iran na alongan, olan, malaikat, jin, shaytan, aya pzimbaan iran na langowan a estatwa. Ba pira-pira i manga taw a giyanan i btad iran. Na skaniyan, kinilang rka o Allah, na go piyakitokawan iyan rka a giya agama a ontol, na tatalikodan ka so kapzimbaa ngka ko Allah. Tatalikodan ka so di ngka di kinggolalan ko kababaloy ngka a Muslim. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Miyakala so rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala sabap sangkoto a di niyo ron di katharoa sa di niyo bo ipnggolalan a giyangkoto a di niyo di tharoon. Antonaa i di niyo di tharoon? Di niyo di tharoon na manga Muslim kano, kaya niyo a ginawa niyo. Manga Muslim kano, da sa limot iyo. Manga Muslim kano, kisosolot kano sa lagid o manga solot a manga Kristiyan. Manga Muslim kano, dadabiyatan iyo na dadabiyatan a manga Kristiyan. Manga Muslim kano, di kano pzasambayang. La hawla wala quwwata illa billah. Di kararangitan so Allah subhanahu wa ta'ala, thatharoon iyo na manga Muslim kano. Ogaid na di mailay ko rarad, galbk, katharo iyo so kababaloy niyo a manga Muslim. Aya maana na sii ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na pananotanod ka, babayakan, pananotanod ka, kalkn ka so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a aya madakl a taw sa naraka jahannam na giyangkoto a manga babay. Kabaya ka. Mapd ka sa giyangkoto a kadaklan ko manga babay na minaraka. Di ka pkhagirawi, ino bo si fulana, ago si fulana, ago si fulana, ago si fulana. Di ngka oto pkhowa dalil ka, kna ba giyoto i dalil ka. Di ka pkhagirawi, giya oso imanto a giyangkaya lagid aya kasalimot, a saya bo tatamana. Na mailay a giyangkaya poro a bnng. Di ngka psoy tig ka a, ino bo a giya manga Indonesia, giyangkaya manga Malaysia, na aya manga kasolot iran na lagid aya. La hawla wala quwwata illa billah. Di ngka katawan. Sa Malaysia ago sa Indonesia na madakl a manga di san inggalbk sa bid'ah. Madakl. Na di ngka siran khakowa dalil ka. Ba giyoto a langowan a kibagoy iran a pantalon odi na apiya antonaa na solot a makasosopak ko Islam na kagiya pkhagiraw so babay, giya oso imanto, giya oso imanto, sa masa imanto. Na miyakadakdakl a bai, subhanallah, kataya san. Igira adn a miyangimbala akn a bai, odi na miyangisagad akn, na miyabaw akn na miyamirpiyom. Igira miyabaw akn na miyamirpiyom, odi na adn a ikakamotan iyan, na wallahil azim ka aya pkhatampar akn na giyangkoto a kagowad a pkhangingiri ako ron. Kagiya kna ba mapiya. Ka aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a bai a anda lagid oto a pliyo skaniyan na di mamirpiyom, kagiya btad imanto o masa, a tig iran a na ino ka miyaoso bo, giya masa tano imanto a oso aya, giyangkaya kaosar sa pirpiyom, ka di niyan kharaw a ginawa niyan o ba pkhabaw o aya maana niyan na manga taw. Ka aya dapat na mamot skaniyan na di ngka katawan so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalkn ka. Ma min imra'atin, da a tig iyan ko manga bai, ista'tarat famarrat ala qawmin, a miyamirpiyom, oriyan iyan na somiyagad sa giyangkoto a pagtaw, liyajidu min rihiha, ka an iran mabaw a giyangkoto a pirpiyom. Antonaa bs i purpose ka sa giyangkanan a pirpiyom? Antonaa i antap ka on an mabaw a ska na mamot ka? Giyoto i antap ka on. Fahiya zaniyah. Na skaniyan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na darowaka, barazina a bai. Subhanallah. Di na bo na kalkn ka na giyangkanan a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pn o ba ngka piyakapamagomana, a lominiyo ka sa walay ngka, na ppantalon ka, na lominiyo ka sa walay ngka, na romorobay ka, ka di ka sasalimot piyapiya, kikibd ka bn sa giyangkaya lig ka. Aya pn a giya t-shirt ka, odi na di diyakit ka. Ya Allah, ya Rabbi. Kadnan ko a makalimo na masaling gagaw. Doon iyan so manga bai. Doon iyan so manga bai. Osto dn, bnar dn so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a madakl a pkanaraka a manga bai. Na amay ka skano a manga Muslim, na di niyo aya, manga Muslima, na di niyo aya mainngka, wallahil azim, aya bo a makasorga rkano na sabo sa ikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino man oto, inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya madakl ko manga bai sa naraka, aya madakl a taw sa naraka na so manga bai. Ino niyan man oto inaloy ka an iyan rkano misampay a skano a manga Muslima na bidaan iyo so manga ginawa niyo, bidaan iyo so kapphagintaw niyo, bidaan iyo so kababaloy niyo a manga Muslima. Ba giyangkaya, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, miyakadakdakl a manga singira, manga babay, langowan a kapamagidid, Kapamagartista na aya iran galebeka. Inonta na aden pen a manga pati-TikTok on. Miyakadakadakela. Na o di kano maginengka a manga babay ami na doan kano niyan. Doan kano niyan. O di kano kalimoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Tawbat kano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mbalingan kano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Matang a miyabimbang kano sangkaya masa. Amay ka giyanan i mambetad iyo a di kano makambalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na di niyo katawan na aya man a kapakalolobay o agama tano a agama Islam na sabap rekano a manga babay. Ino oto? Ino rekano ki sabap? Kagiya sekano i mababaloy a kapital o agama tano a agama Islam. Sekano i kapital. Na sabap sa sekano i kapital na o mabinasa kano a manga babay ka inderainon iyo so kababaloy niyan a manga Muslim, na miyanginderainon iyo so ka agama tano a agama Islam. Na sekano i kapital sii ko kababaloy niyo a manga darodopa. Sekano i kapital ko kababaloy niyo a manga ina. Giyanan i sangan iyo. A miyakalala kano i sangan ko agama tano a agama Islam. Ba aya tarima ka on na aya bo aden a sangan iyan na so manga ulama, so manga commander, so manga ustadh, so manga dato. Di. Di ngka katawan na mala ka i sangan a seka a babay aken, na miyakalala ka i sangan. Anda i sabap? Kagiya seka i kapital i karoma ngka, seka i kapital o wata ka. O makaapas si karoma ngka na miyangisabap reka, na o di makaapas si karoma ngka na kepakay a miyangisabap reka pen, na o makaapas si wata aka ka mbaloy a mapiya a mama na miyangisabap reka, na o pelalolalong si wata aka ka mbaloy a darowaka a mama na miyangisabap reka. Anda kisendit so agama tano a agama Islam? Sii ko kiyapakalobay niyan, isa kano den a kesenditan a manga bai. Isa kano ron. Agiya kapital kano o agama tano a agama Islam, na kalilipatan iyo a giyangkoto a kala iyo i galebek sangan sa giyangkaya kapegawidi ko agama tano a agama Islam. Paratiyaya. So sangan iyo a manga bai. Sii ko kipepantagen odi na kababaloy niyo a manga darodopa, manga karoma. Ino oto, ino kano oto mapetero a sekano i kapital o manga karoma niyo. O makaapas si karoma niyo, na sabap reka a babay. Na o di makaapas si karoma ngka, na sabap reka a babay. Paganay ron. Aya dalil tano sa seka i kapital i mister ka, ha? Na o makaapas si mister ka, na miyangisabap reka. O di makaapas si mister ka, na miyangisabap reka. Giyangkoto a da makaapas, ibarat iyan. Aya miyakalala a dalil tano, ibaratan tano na so Lut alayhis salam. So Lut alayhis salam na nabi anan, ipepanolon iyan so agama tano, agama Islam, sii ko masa niyan. Ogaid na da makaapas so panolon iyan ko pagtaw niyan, ka mindarowaka sebenar so pagtaw niyan. Anda sabap? Na kagiya sabap ko karoma niyan, sabap ko karoma niyan. So Lut alayhis salam na aya kapapantagan a kandarowaka odi na kadosaan sii ko masa niyan, na so manga mama na aya di iran di ipangabayaan na so lagid iran a manga mama, so manga babay na aya di iran di ipangabayaan na so lagid iran a manga babay. Na ipsapar kiran oto o Lut alayhis salam, genegi niyo giyangkaya kakekaroma sa manga mama. Hay sekano a manga mama, geneki niyo giyangkaya kakekaroma sa manga mama. Subhanallah. Ipsapar kiran oto o Lut alayhis salam. Ogaid na kagiya da makaran, da makaran. Ka so karoma mismo o Lut, so karoma mismo o Lut na di ipepasa sa manga mama sii sa sold a padian. Sosopaken iyan so panolon o Lut. Kena ba niyan sosoportaan so panolon o Lut. Inonta na sosopaken iyan so panolon o Lut. Lagid a giyangkoto a kiyapakaoma o telo kataw a manga malaika, so Jibril, so Israfil, so Mikail, sii ko kambangkita iran sangkoto a darpa, inged. Na so kiyapakasold iran a manga tataid a manga kangodaan a manga mama a mimbaropa siran sa manga manosiya, na siran a giyangkoto a telo, na lominiyo so karoma o Lut, na inipanampay niyan ko madakel a taw sii sa dalem a kaingedan a imanto na aden a bisita o Lut a da a lawan iyan a manga tataid a manga mama, a manga kangodaan a manga mama. Ilaya niyo man oto. Andamanaya mambo i kapakaapas i Lut alayhis salam sii ko kaptagompiya niyan ko pagtaw niyan, sii ko kapanolon iyan ko pagtaw niyan sa giyangkoto a masa, aya na miyakalala a somosopak on sii ko panolon iyan na si karoma niyan. Na saka maoto mambo. Seka a babay aken, na o aden a karoma ngka, aden a galebek iyan, opama ka di ka mosawiri sa mapiya, ka salakaw a pekimosawir ka on, odi na sosopaken ka, ibarat iyan na mayor si karoma ngka, baryo si karoma ngka, konsehal si karoma ngka, ustadh si karoma ngka, alim si karoma ngka, businessman si karoma ngka, ogaid na sosopaken ka ko manga pipiya a plano niyan. Na sii den mararangay sa di pekaapas sa giyangkoto a manga plano niyan. Kagiya oman makaoma sa walay na ramoding, oman makaoma sa walay na ringasa, di ngka kamosawiran sa mapiya, di ngka kaogopan sa mapiya, di ngka kasoporta sa mapiya sa giyangkoto a galebek iyan. Na o di makapas sa giyangkoto a galebek iyan sangkoto a kararamo dinan ka on na miyangisabap reka den iyan kapakapas. Lagid o Lut. A miyangisabap ki karoma niyan. A ped a di on kaketarima o madakel a taw sii ko panolon o Lut, na ya Lut, andamanaya i kipanolon ka on sa isa para miyagiyangkaya kakekaroma sa manga mama, i mismo so karoma ngka na aya di ndidegan sa manga mama, aya di makatotokaw sa giyangkaya manga mama. Subhanallah. Subhanallah. Na seka i mababaloy a kapital i mister ka sii ko galebek iyan a mapiya. Na o makaapas si mister ka, karoma ngka, na miyangisabap reka. O mapiliyor si karoma ngka, na kepay pen a misasabap reka. Oway. Na o makaapas si karoma ngka, miyangisabap reka. Antonaa pman i miyakalala a dalil tano? Aya na mala a dalil tano na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nago so Khadijah radhiyallahu anha. Ina ko pagampaganay a maoma o Jibril so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa Ghar Hira. Pagampaganay niyan a maoma so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagampaganay ron oto a pekiilay. Giyoto i pagampaganay a kakanabi o Nabi. Na kagiya ko ptharoon iyan so Muhammad, "Ya Muhammad, ya Muhammad." Domingil so Rasulullah sa talikodan onaan, diwang kawanan, da a kailay niyan. Liyangag iyan sa poro, miyailay niyan so Jibril alayhis salam a miyakalala a kaaden. Aya miyapanotol sa hadith na kiyalangkoloban iyan a intiro a langit. Kiyalangkoloban iyan. Kala iyan, subhanallah. Na miyalaklak so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyalaklak so Muhammad sa giyangkoto a oras a miyailay niyan a giyangkaya miyakalala a kaaden a kalalangkoloban iyan a giyangkaya intiro a langit. Oriyan iyan na pekabatiya niyan so Muhammad na tig iyan a di ako matao matiya, pekabatiya niyan, di ako niyan matao matiya, kagiya ko boka niyan, kagiya ko makatlo a boka niyan, miyalalagoy so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii sa walay ran, na da pen makaoma sa giyangkoto a walay ran, na ipenanalo niyan a giyangkoto a zammiluni, zammiluni. Tangobi ako niyo, tangobi ako niyo. Giyoto a piyanenggaw den, piyangangatingan sa mayaw matenggaw a ating so Rasulullah sa kiyalek iyan, kiyatabeda on. Na tig o Khadijah radhiyallahu anha, "Ihda ya Muhammad. Relax ka. Panotol ka, antonaa i miyaolaola, antonaa i miyasowa?" Na piyanotol on o Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a miyailay niyan, oriyan iyan, na aya inisembag o Khadijah radhiyallahu anha sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi lan yukhziyaka Allahu abada." Mataan den ko kaporo o Allah, tig o Khadijah, hay Muhammad, ka di ka den pakadapanasen o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya seka na petebangan ka, pegogopan ka so mararasay, petebangan ka so malalim, pegogopan ka so makikinanglan. Wa tasilur rahim, di ka di makitotonganaya. Na di ka den pakadapanasen o Allah, tig o Khadijah radhiyallahu anha. Na giyangkoto a manga katharo o Khadijah radhiyallahu anha a miyaneg o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyoto i miyakalala a sabap a miyatarima o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mataan a giyangkaya katharo o karoma ko na benar a pure. Na giyoto i miyakatolod on sa miyatarima iyan a sekaniyan na aya kabaya on o Allah na giyangkoto a mapiya. Aden a mapapadalem on a mapiya. Inonta na giyangkoto a kakhabaloy niyan a nabi, rasul. Subhanallah. Na miyatarima iyan, malo miyakarelax, malo miyakagedam sa kapipiya a ginawa so Rasulullah sangkoto a manga katharo o Khadijah a miyangimosawir iyan. Na aya dapat ka? Ha? Giyanan i dalil, miyakalala a dalil sa so Khadijah radhiyallahu anha na miyakalala a miyangitompok iyan, liyo pen ko tamok iyan, liyo pen ko ginawa niyan, oras iyan. Na miyakalala a miyangitompok iyan ko agama tano a agama Islam, ka sekaniyan i miyakatolod ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa di niyan kapakalobay. Ka isa man oto na miyalek so Muhammad, miyakalobay so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na initolod iyan so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa tarimaan ka nan ka kena ba ka pen pakadapanasa o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mapapadalem san na giyangkoto a kamapiya ngka. Na tiyarima o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiyasabapan sa kiyatarimaan iyan on a giyangkoto a mosawir on i karoma niyan, miyakaapas so agama tano a agama Islam. Walhamdulillah. Aya dapat ka. Opama ka aya karoma o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a manga bai a da a kimosawir iyan a mapiya. Odi na giyangkoto a manga talaw a manga bai. Da, opama na da mapetharo iyan a mapiya. Aya dapat ka o aya miyatharo iyan a, "Hay Muhammad, paninimo ka, ka mawata sii sa giyangkaya Makkah, ka tonab sa giyangkaya pemakaoma reka." Subhanallah. Di miyalaga. Amay ka giyoto i miyangimosawir on o bai. Di. Na kagiya amay ka so bai na osar niyan piyapiya so pamikiran iyan, osar niyan piyapiya so galebek iyan, osar niyan piyapiya so kababaloy niyan a bai na di pen di mbaloy a pekasabapan sa kapakaapas i mister iyan, insha Allah. Na kailangan a ska na mbaloy ka a kapital i mister ka ko manga pipiya a plano niyan, manga pipiya a galebek iyan. Oway a plano i karoma ngka na giyangkoto a kanda'wa, suportaan ka on. Oway a plano i karoma ngka na giyangkoto a kambisnis, suportaan ka on. Oway a plano i karoma ngka na giyangkoto a kanggagalebeken sa manga pipiya, odi na giyangkoto a dato sekaniyan, suportaan ka on. Sii ko mapiya a pamikiran. Ba ngka sosopaka si karoma ngka, taman pen sa da makasopak ko agama tano a agama Islam. A giyoto i kapakapasad iyan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i kababaloy niyo a kapital o agama tano a agama Islam sii ko kababaloy niyo a manga karoma, manga misis. Saka maoto mambo so kababaloy niyo a manga ina. Na sekano i kapital o manga wata iyo. Sekano i kapital o manga wata iyo. Ino oto? Kagiya sekano i pagampaganay a madrasa o wata iyo. Na sadn sa inipangndao niyo ko wata iyo na giyoto den i mibobolos sa giyangkoto a kapakala iyan. Giyoto den i mibobolos sa giyangkoto a kiyapakala iyan. Kiyapangoda niyan, kiyaparaga niyan, na sadn sa inimbiat ka on. Oway. Na sekano i kapital, sekano i di imbaal. Mala kano i sangan, sekano i di imbaal ko manga ulama, sekano i di imbaal ko manga commander, sekano i di imbaal ko manga pipiya a dato, sekano i di imbaal ko manga rajulun salih. Manga pipiya a manga mama, sekano i di siya di imbabaal. Na amay ka di niyo aya kambaalan, ka da a kambaalan iyo sa masa imanto, na kisindit rekano pen a manga ina. Ka da niyo mbaali, da niyo magedam, da niyo makenal, da niyo nggolalan so sangan iyo a manga ina. Kagiya miyakalala a sangan iyo. A matarbiya niyo, miyambiyat iyo so manga wata iyo ko mapiya a mbiyatan. Kena ba aya ipmbiyat iyo ko manga wata iyo na, wata aken na, pagidida ka san, na, sayasayaw ka san, na, spaghetti pababa, spaghetti pataas. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Makala mambo si wata ka na ilang ka sa iskwilaan ka, apiya di ngka pkhailay sa walay a di kikimbokimbote. Na roo sa iskwilaan na miyangapapasang on i kakikimbokimbote. Ay, giyoto i initarbiya ngka on. Na opama ka aya initarbiya ngka, wata aken na, wata aken ba ka di pamagidida sa lagid aya. Wata aken ba ka di sisayasayaw sa lagid aya. Na makaoma sa iskwilaan na makipmbono ko teacher iyan ka di psayaw. Ay, giyoto i initarbiya ngka on, inimbiyat ka on. Kiyambaalan ka so wata ka sa mapiya. Na di kano pkhadi sa panginam. Sii ko kababaloy niyo a kapital iyo. Kababaloy niyo a kapital. A kababaloy niyo a manga ina, di kano ron pkhadi sa panginam. Ka langon o miyakaapas, nago miyaneg so ingaran iyan, nago mala so ingaran iyan sangkaya doniya. So miyagad, so miyaipos ago so kapapantagan imanto. Na ilaya ngka ka aya pinakamala a sekreto a kiyapamakaapas iran na so manga ina iran. Kagiya so manga ina iran i pure a mimbiyat kiran. So manga ina iran i pure a mimbaal kiran. Subhanallah. Ilaya niyo man. Sakataw a ina. Sakataw a ina. Miyawafat si karoma niyan. Miyangibegak iyan so wata iyan. Adn a wata iran a bago a mama. Aya idad a giyangkoto a bago a mama na 7 ragon i idad. Na kagiya ko dadangaan o ina so bangkay i karoma niyan na tig iyan a imbegay aken a kapasadan a mataan den ko kaporo o Allah ka giyangkaya wata tano a penamanamaran aken i mbaloy a imam sangkaya inged tano. Mbaloy a imam sangkaya inged tano. Na giyoto na aya migay ron a kapasadan na so ina. Aya migay niyan a kapasadan ko karoma niyan na miyawafat. Na giyoto a wata a di niyan di tharoon a mbaloy niyan a imam sangkaya inged tano. Na inibegay ron o Allah subhanahu wa ta'ala, na kena ba matag imam sangkoto a inged. Ka inonta na mimbaloy sekaniyan a imam sangkaya a intiro a doniya, a sekaniyan so Imam Shafi'i rahmatullahi alayh. Sekaniyan so Imam Shafi'i rahmatullahi alayh. Antaa i mimbiyat on? So ina iyan. Oway na bantogan o Imam Shafi'i, na bantogan o ina iyan. Saya pegendod ko ina iyan. Subhanallah. Oway. Sakataw mambo a wata, aya bontal a kiyambiyata on i ina iyan na oman den sobo, miyakalilima ragon ben a idad iyan. Oman den sobo na pokaw ni ina iyan. Oman sobo, 5 ragon, miyakaitoito a wata. Subhanallah. Da on pen mipaliyogat so sambayang. Oman sobo na pokaw ni ina iyan na pakapagabdas niyan. Na makapagabdas, na sabap sa giyangkoto a kaito iyan, na ipendolog iyan sangkoto a masgit. Ipendolog iyan ka di pekamal sa giyangkoto a masgit a giyangkoto a wata iyan. Giyoto i bontal a kiyatarbiya niyan ki wata iyan, miyakala mambo so wata iyan, na aya miyambetad iyan na isa mambo ko manga imam sangkai a doniya, a sekaniyan so Imam Ahmad rahmatullahi alayh. Subhanallah. Miyamakalala a manga taw a pekeneg tano so totolan kiran, taman den imanto na di den kapopos so totolan kiran sangkoto a kiyabaloy iran a manga ulama, kiyabaloy iran a manga imam. Na sa giyangkoto a kapmbantoga tano kiran, kapangampipiya iran a manga mama na sii pagndod ko manga ina a giyangkoto a bantogan iran. Kagiya siran i tito a mimbiat sa giyangkoto a manga wata iran. Oway. Na miyakadakdakl. Skano a manga kangodaan. Kna ba mustahil ko Allah subhanahu wa ta'ala i kapoonan kano a manga kangodaan a pagawidan iyan so agama tano a agama Islam. Ka madakl. Imanto na manga kangodaan a, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Aya kasasabotan o manga loks tano imanto na pabayaan tano so manga kangodaan imanto a manga kangodaan bo, pakapaglay pn tano siran, pakambarkadaan tano siran, di tano siran pzaparan, di tano ino ka amay ka maloks dn malo na giya, giya, giya mana i. Di nga katawan. Aya mala a miyawid ko agama tano a agama Islam na manga kangodaan. Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, mimbaloy skaniyan a mufti sangkoto a ingd iran na aya bn a idad iyan na 12. So Imam Bukhari na miyangisorat iyan so Sahihul Bukhari a hadith o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. A miyapasad iyan na aya bn a idad iyan na 17 ragon. So Imam Ibn Taymiyyah na mimbaloy skaniyan a mufti, mimbaloy skaniyan a ustadh sa giyangkoto a masa niyan na aya bn a idad iyan na 18 ragon i idad. So Abdullah bin Abbas na mimbaloy skaniyan mambo a mufti sii sa Madinah na aya bn a idad iyan na 15 ragon i idad. So Usama radiyallahu anhu na mimbaloy skaniyan a commander o intiro a manga Muslim na aya bn a idad iyan na 18 ragon i idad. Subhanallah. Na ska manga da i babaya akn. Adn manga da aya kapmbaalan ka, adn manga da aya kasangan ka sangkaya masa tano imanto. Oriyan o kiyan'ga ngka saya na kailangan a ska na mabaloy ka a tito a Muslima, na anda i kabaloy ngka a tito a Muslima na makapmbiat ka sa tito a mama, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, na sa next a live tano, na itondog tano ron a giyangkoto a antonaa i okit nago bontal a kakhabaloy ngka a tito a Muslima a saliha. Na anda i kabaloy a tito a Muslima a saliha, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na kapoonan ka a mapiya a mister, nago kapoonan ka a mapiya a wata. Oway. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya saya tano bo kiyatago i sa diyangka, sa pzalam ko skano sa balasangan ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Wa aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.